I know you too well. Şunu küçülteyim. Tamam, boş ZİPPO'yu almışsın düz. K serisi. Amına koymuşsun ZİPPO'nu ya. Benim logoyu aktarmış. O siktir, harbi 50 girmiş lan. Ya siz buraları ne yapacaksın? Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows. Oğlum adam bayağı 50 yapmış ya. Stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Ah siktir, ah siktir. Kolye gibi çıktı amına koyayım. Background attı. Yok artık. Şap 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 şap. Pıt pıt. Uy, backgroundlar falan. Bir gün artı 27 yıl. Yapımı kaç saat sürdü? Oğlum emeğine sağlık ya. Var ya, seve seve gururla taşırım valla. Eline koluna sağlık. Al bak, videonun linkini de attım. Bir adama emeğine bir tebrik edin yahu.